India along kedingnei Dhola Sadiya adolong Prime Minister pen ingpupon tanglo. Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut tangka ko-ansi kepadam nangji aputhak mei kangni. Phuloni constituency angkang Longkathar arong adung PHC sub center kepareng thuji aphan rat atum kachiningri. Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sami Durmi Beypi. Non archiktha birta angton pen. Prime Minister Narendra Modi Assam apirthe nangsun pen India along 9.15 ajak kedingnei Dhola Sadiya adolong ingpu pen rat aphan panongpon tanglo. Laso adolong Asia angbong ta adunthu kedingnei adolong lo. Detpi a Prime Minister Narendra Modi rot ahem pen Assam apirthe along nangsun pen aphrangsi ajaimek ateng India angbong 9.15 ajak kedingnei Dhola Sadiya adolong ingpusi rat aphan panongpon tanglo. Kedingnei adolong ingpudet aphi Gogamukh along Indian Agricultural Research Institute akimi kekimji aphan long-e somponlo. Ladet aphi Prime Minister rot ahem pen Assam arongsopi Guwahati along paledamthu. Sarusajai along Prime Minister Modi paledamthu pen Changsari along AAIMS akimi kekimponji aphan long-e somponthu. Khanapara along Chief Minister Sarbananda Sonowal pen kekhi ningkan isi kechok lapen Narendra Modi pen keja Union Gov ningkan kethom kechok katalon ameipi along pen Prime Minister Modi kuti pharo isi ra ingkoi sose arat apharman lamthanpon. Prime Minister Assam kevang ahut Union Minister Nitin Gadkari pen chenglok penang an a Minister Saiphumar ta nangdun. Diphu Circuit House Conference Hall along Aru 26 arni Karbi Anglong Autonomous Council kilik ahut ko-ansi kilik kachepate abangphu bangphi atum tangka kepadam mate kakhoros nangji aputhak isi mei padopon. Karbi Anglong Autonomous Council kilik a Returning Officer lapen rat chari angbong Aru 26 arni Diphu Circuit House Conference Hall along kilik ahut tangka kepadam nangji aputhak chingvai chingsaipon. Returning Officer pen kepachetak ateng ke kilik kepachetak ahut ador kepathiktang atengsi kilik kethurdun abangphu bangphi atum ta tangka pedam longchotji. Gari so, Jeep, van, Tata Indica, Wagon R, Alto heihui arnisi aphan pharo nerkep atangka ansi rong longchotji. Lasonsi mei kedo ahong mate podium kekimji aphan tangka suri phli. Bang thomkep kejang abus sika suri isi ra pharo throksi ra phokep. Tata Sumo AC, Bolero AC, sika suri isi ra pharo phli ra phokep pathikpon. আমি নটিফিকেশ্যনৰ আগতেই ব্যৱস্থা কৰি দিছিলোঁ। এতিয়া কেম্পেইন পিৰিয়ডত আমি চাম যাতে কোনো পাৰ্টিৰ কেণ্ডিডেটৰ কোনো অসুবিধা নহয় আৰু যাতে ইয়াত law and order maintain থাকে। আৰু পলিঙৰ কাৰণে স্পেচিয়েল এৰেঞ্জমেণ্ট কৰা হ'ব, যাৰ কাৰণে বাহিৰৰ পৰা কৰিছে। Phuloni constituency along PHC sub center Longkathar arong adung along sorkar atum pen kelangponpe lapen kekoirok ajok rat atum keso kachelang aphan thedung akatora kachetong nanglo pusi birta nangpale. Phuloni constituency angkang Longkathar arong arat lapen adung arai kedo arong arat atum se kachelang adim tebok het kavedet ajok Phuloni PHC kali setame Langhin PHC along an se kachelangji aphan pon nanglo. Lasi cheroktok arat atum pen labangso PHC sub center kepareng thuji aphan pura rong arat pen abatai batai BJP kacharipon council along medical arpu kedo a EM lapen medical saikam asaiphu atum aphan ta lo pale bomlo. আছে নেকি? এতিয়া দৰচিং ৰংহাঙে কি একো দিয়া নাই ইয়াত? অ, একো দিয়া নাই, চোৱাই নাই। অ, চোৱাই নাই। আপোনালোকে কমপ্লেইন দিছে দৰচিং ৰংহাঙক? কমপ্লেইন কৰিছিলে মানুহকেইটা আৰু এতিয়া চাবলৈ অহাই নাই আৰু কৰাই নাই। অ, অ। এনে ডাক্তৰ নোহোৱাৰ কাৰণে মানুহ চানুহ মৰিছে কেতিয়াবা, এনেকুৱা হৈছে নেকি গাঁৱত? হা? ডাক্তৰ নোহোৱাৰ কাৰণে মানুহ চানুহ মৰিছে নেকি কেতিয়াবা? মানুহ, ইয়াততো মানে পেচেঞ্জাৰ, মানে পেচেণ্টবিলাকতো ইমান কিবা কৰা নাই যে। অ, অ। এনে ইয়াত মানুহ কিমানমান আছে গোটেই এৰিয়াটোত? মানুহটো? অ, পপুলেশ্যন? আছে, ভালেমান আছে। আমাৰ দুইটা গাঁৱত আছিলে তো ইয়া। Sitame pini arni anta labangso medical sub center kepadopon thuji aphan thangnat avarsai ta kedengpon abirta avelang pusi birta long. Bokajan Police Station angkang Aru niphai 26 arni adap porphai 10 apor pen Hanjanglangso tovar kokthom along song 25 atum chingrumsi National Highway 39 Dimapur Golaghat kacheleng atovarpi karangkha asai denglo. Sita police lapen administration atum election apor mate code of conduct kedokok anparta program padoji pu permission alo kave lapen banghini akorte atum aphan patuve ajo police atum kenep kangnang chek ajok pado un-edetlo. Arni phai 26 arni labangso tovar karangkha asai along Niso R Kramsapi, Angtong Ingti Kathar, Longkiri Timung lapen Samson Teron atum pen pherangke aphan kethan pon ke, Karbi Anglong kedo Karbi akhei atum kevirji chethekdetsi chelangdunding an ke tan ongpo pu ajok. Athe Indian Constitution along Karbi akhei atum aphan mate inglong aso atum aphan kepanong pivek Sixth Schedule ajakong kedokok aphi anta Assam sorkar atum Karbi akhei atum aphan keberthip kaiketa achethe kepavang un-e asai klembom pen kesung chetong nang ajoksi laso asai kedeng pusi pachini. Lasi laso asai along ke Karbi Anglong kedo a-Karbi akhei atum anta cherap chetodun asonte mesenji puta choningri. Bangso asai kedeng ponji along bang pharo sose kachetongdun arat atum pen kachethan pon ke police atum aphan kaphere kali seta penang ason alam langdam munthi dam pen non ephong abang ke pachun ponpedetlo pusi ningje rinti. Laso asai along kachetongdun atum aphan anta choro alamthe pajir ponsi pajutkoklo. Birta abang ke lapu-an si kangton iklo, lang-ibom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.